Amin. Bukti nyata sampai saat ini, Tuhan Yesus masih memelihara kita semua dalam keadaan yang sehat luar biasa. Kita bisa ada di tempat ini untuk memuji Tuhan. Dan saat ini saya mau bersaksi atas semua kebaikan Tuhan yang luar biasa dalam hidup saya pribadi. Dan sungguh luar biasa, saya mau saksikan bahwa Tuhan kita amat ajaib, Tuhan kita itu ada. Amin. Dia adalah penolong yang setia untuk kita semua. Amin. Saya mau bersaksi dari awal tahun ini. Tahun ini memang tahun yang mau bilang cukup berat untuk saya pribadi dan juga keluarga saya, di mana saya banyak diproses di tahun ini, saudara. Dan tapi di balik setiap masalah, di setiap proses dengan Tuhan yang saya alami, saya mau saksikan betapa baiknya Tuhan sampai saat ini untuk saya. Di awal tahun, saya baru tahu kalau saya hamil lagi. Dan dari tahun yang lalu, saya merasa bahwa, oh, nyanda, pengaruh obat, karena saya sementara juga minum obat 6 bulan, karena di tahun lalu saya mengidap penyakit paru-paru. Dan puji Tuhan, saya dipulihkan dan saya dikaruniai satu anak lagi. Dan pada saat itu, jujur saja, saya takut, saudara, saya takut. Ada rasa malu juga, karena saya juga kan sudah, kalau mau dibilang, sudah enam anak yang satu ini. Kalau bilang malu, ada malu, tapi saya bilang, "Tuhan, kalau Tuhan so percayakan, berarti ada maksud Tuhan dari semua ini." Amin. Kita saja mau keluar rumah, saudara, mau pi kantor, selalu dorang cerita-cerita, saudara. Kita agak sedikit malu. Jadi kita putuskan untuk biar jo resign. Karena kena mental, saudara, kalau di kantor. Dorang jaga, ada sedikit dorang jaga gara dang. Tapi nda apa-apa, kita putuskan. Nah, kan kita mau keluar kompleks saja, kita rasa dang, meskipun dorang nyanda berpikir demikian, kita rasa dang, "Ih, so baanak ulang lagi, kong masih tinggal deng orang tua lagi," begitu dang. Ada dang kita rasa, apa, rasa malu. Tapi kita hanya percaya, Tuhan, pasti ada maksud Tuhan dari semua ini. Akhirnya, kita nimau mo kase gugur atau apa. Meskipun ada juga pro dan kontra dari keluarganya mama, dari keluarganya mama saya, mama kandung. Sampe dorang ja baku bakalae karena kita ada hamil ulang. Dorang kasiang dang pa kita dang. Cuma itu no, tetap kita bersyukur, tetap kita kuat, kita pertahankan sampe adik boleh lahir sampe saat ini. Dan juga di pertengahan bulan, saudara, saya juga menghadapi banyak masalah dengan, tau jo kalau orang hamil kan pasti banyak depe mood dang naik turun. Banyak juga kita alami sakit, saudara. Mo mengeluh juga karena suami nyanda ada di sini. Pada saat itu suami sementara kerja di luar negeri, tapi puji Tuhan dia bisa kembali, dia bisa temani saya dalam proses melahirkan, dan saya bersyukur kepada Tuhan, semuanya jalan-jalan Tuhan baik bagi saya. Pada saat 7 bulan juga waktu lalu, saya dihadapkan dengan, pada saat itu saya mau di, apa, lahir prematur, karena saat itu pada 7 bulan saya sudah merasakan kontraksi yang hebat. Dan Tuhan kasiang, bagaimana ini kalau mau melahirkan pun adik belum sempurna, depe paru-paru kan juga belum terbentuk dengan sempurna pas 7 bulan. Dan berdoa, "Tuhan, tolong, kita nimau ini anak mo lahir dengan keadaan yang belum sempurna semua, depe organ-organ juga belum sempurna." Tapi pada saat itu, pada saat periksa di dokter, kata dokter di rumah sakit, so pembukaan dua. Oh, Tuhan, kasiang, ini anak mo lahir. Kita tako dang mo resiko kita sendiri dengan pa ade. Tetap berdoa, "Tuhan, tolong." Kita percaya, ada juga ketakutan yang luar biasa, saudara. Ketakutan yang luar biasa itu, no, kita tako ada yang mo, apa, hal-hal yang buruk dang yang mo terjadi pa kita, entah kita yang nda bisa selamat, begitu dang. Ada hal-hal yang kita tako skali, ketakutan yang luar biasa. Tapi kita cari di HP, Kita Google ayat Alkitab yang menguatkan kita, menghibur dari rasa takut. Kita dapa satu ayat, di sana dibilang, roh yang ada padamu, roh yang ada pada Tuhan itu lebih besar daripada roh yang ada di dunia ini. Jadi, saya pikir Tuhan, kita yakin Tuhan pasti bekerja, kita yakin Tuhan masih memberikan kita mujizat. Minta ampun kalau kita masih banyak dosa yang kita lakukan, karena mungkin dari dosa-dosa itu kita dapat hal yang demikian, Tuhan. Tuhan ampuni kita pe dosa, kita pe keluarga pe dosa, semuanya, Tuhan. Tuhan tolong, kita percaya Tuhan masih berikan kita mujizat. Dan benar saja, saudara, kita rasakan mujizat itu. Akhirnya dokter periksa lagi kita. Dokter bilang, "Ih, sudah ini, Bu, so bagus-bagus depe posisi ulang." Kita puji Tuhan. Karena kita lihat, maksudnya kita rasa, masa pembukaan dua bisa naik lagi, saudara. Seharusnya kan dia kan berlanjut terus pembukaan sampai bisa lahir kan. Tapi puji Tuhan, Tuhan tunjukkan mujizatnya. Akhirnya adik ini bisa kembali kepada dia posisi normal, belum tertutup dan depe pembukaan bisa naik. Dan Tuhan, puji Tuhan, makasih banyak Tuhan. Kita rasakan mujizat yang luar biasa dari Tuhan. Tuhan begitu baik. Dan Tuhan, tolong biar kiranya proses hamil saya ini bisa berjalan dengan baik, semua sehat, kita sehat, adik sehat sampai 9 bulan nanti. Dan puji Tuhan, pada tanggal 9 Agustus jam 9 malam, kita boleh melahirkan dengan normal. Dan meskipun batahang saki lebih lama dari proses sebelum-sebelumnya, dari ta pe anak-anak sebelumnya, lebih lama depe batahang saki, saudara. Dan selama proses pembukaan-pembukaan, dari pembukaan satu sampai dia lahir, banyak sekali, apa, perkataan-perkataan Tuhan yang boleh saya tangkap, saudara. Dalam saya menahan sakit, saya ditemani mama saya, mama kandung saya. Bilang, "Mama, Tuhan saki skali, Mama. Depe saki lebe saki daripada sebelum-sebelumnya." Kita pe ekspektasi dang, kita berpikir, "Oh, mungkin so nyanda terlalu saki karena so kesekian." Saya pikir, "Ah, nyanda terlalu saki." Tapi ternyata dia yang lebih sakit, saudara. Saki skali. Kong mama sapu-sapu di belakang. "Coba ngana menyanyi itu satu lagu." Apa itu? Mama belum terlalu hafal. Apa sih, Mama? Nah, sambil hibur-hibur kita, mama bilang, "Apa itu yang, Tuhan Yesus penolong dan sahabat, tetap percaya Tuhan setia." Oh iyo, maksudnya ini mama nyanyi pa kita, mama putar lagu, kita menyanyi sambil mama baca tu ayat Alkitab itu, Mazmur berapa itu? Doa minta pertolongan. Pokoknya mama sampe itu di sebelah kamar pa torang, kan itu kamar bersalin orang Muslim. Sampe dorang lagi, kita dapa dengar-dengar, dorang ada sambil berdoa akang pa kita. Begitu sambil dorang, karena dorang tahu torang dekat dengan Tuhan. Sambil mama sapu-sapu, kita menyanyi-nyanyi lagu itu, ya sudah, mama. Kong dia datang ulang lagi depe saki. Pokoknya sampe 8 jam kita bertahan saki itu, sampe ses periksa ulang, "Aduh, masih jauh, Adik, kurang mo cari depe, kurang mo tunggu depe kepala," kata ini dia. Mar masih 2, 3, 2, 3, so, oh Tuhan, so 5 jam ni dia masih 2, 3, 2, 3 depe pembukaan. Aduh, Adik, mari jo kasiang, bilang gitu. Adik, mari, kong da pangge-pangge pa dia. "Adik, mari jo, mari jo." Akhirnya satu saki itu, satu kali dia saki, memang saki skali. Kong akhirnya dia pica ketuban. Kong adik datang, no, dia so tunjung depe kepala. Puji Tuhan, luar biasa Tuhan, meskipun kita alami sakit yang begitu luar biasa, tapi kita rasakan sekali Tuhan pe pertolongan pa kita juga luar biasa. Sampai saat ini kita dalam keadaan yang sehat. Puji Tuhan, adik juga sehat, semuanya, keluarga semua sehat. Dan ya, itu dia, Tuhan begitu baik dalam kehidupan saya. Saya yakin percaya juga masih banyak sekali proses Tuhan yang akan Tuhan tunjukkan dalam hari-hari hidup saya dan keluarga. Saya juga percaya bahwa Tuhan adalah penolong yang setia. Dia tidak akan pernah meninggalkan saya dan keluarga saya. Dia pasti akan cukup-cukupkan semua apa yang kami perlukan. Haleluya. Untuk itu saya mau membawakan satu lagu ini, Penolong yang Selalu Setia. Haleluya.